Que mi mamá era brígida. Bien, miren lo que traje. No. Ya, no. ¿juguemos al nunca nunca? No. ¿Por qué no? No, es que ese juego ya no lo jugamos más nosotros. Ya, pues amor, pero ¿qué onda? ¿Por Ese qué no? juego ha roto cualquier relación. No, pero nosotros no, una relación estable, amor, ya, pues, ¿por qué no querés jugar? Ya, parto yo. Ya, para. Yo nunca le hablaba a mi ex estando en una relación con una mina hermosa, estupenda, simpática, de charachera, sexy y en una relación de 8 meses. Uy, vamos, Pero, No, amor, viste que no se puede jugar contigo. Pero- Que así no es el juego, po. no, mentiroso, ¿por qué Pero- me voy a tomar? Ya. Amor, ¿pero por qué así también de tu amigo? Si ni siquiera te están pescando, mira, si tú sabes que así está loco. ¡Es Jurassic Park! ¡Ey, Jurassic Park, weón!